macabra de los regalos de Navidad. Es el día después de Navidad y todas las criaturas de la jungla están enfermas con dolor de tripa por los atracones navideños. Los copos de ceniza se retiran con mucho cuidado para que no se extiendan por el aire y provoquen estornudos. Esperas todo el año a que llegue la Navidad y luego, ¡puf!, se acaba. ¿Por eso George tiene ganas de que mañana llegue la Navidad? Lo siento, George, pero la Navidad solo es una vez al año. Volvamos a celebrarlas mañana, es muy divertido. ¿Y a quién no le gusta divertirse? ¿A George? No, lo siento, George. ¿Por qué? La Navidad se celebra una vez al año, todo el mundo lo sabe. Pero tendríamos regalos todos los días. ¿Regalos todos los días? ¡Me apunto! Tendré que acostumbrarme a esas canciones tan pegadizas. Cantando entre lianas, te pican las arañas, agárrate bien fuerte, intenta no quedarte sola. ¡Feliz Navidad a todos! ¡Otra vez! Cantando entre lianas, te pican las arañas, agárrate bien fuerte, intenta no caerte. La Navidad se acabó, acabó. No para mí. ¡Feliz Navidad a todos! ¡Otra vez! ¡Qué emoción! Pero si puedes saber qué os pasa. Vamos, anímate, Úrsula. ¿Te pareces a ese chico tan tacaño del cuento? Ya sabes, ese que odiaba la Navidad. ¿Te refieres a Scrooge? El chico al que 3 cabras le hacen una visita en mitad de la noche. ¡Fantasmas! Le visitan 3 fantasmas. Dale, Shep. ¿Queréis ponche de huevo? Saltando entre lianas, te pican las arañas. Lo siento, George. Ya no soporto esa canción ni un segundo y medio más. Nosotros también lo sentimos, George, pero esto ya es demasiado. ¿Significa que ya no queréis más jamón? ¡Se acabó el jamón! Bueno, vale. Más Navidad para George. Saltando entre lianas, te pican las arañas. ¡George de la jungla! ¿Te cansas de hablar? Buenas noches, George. George siempre había pensado que tendrías una voz más mona y chillona. He venido para avisarte. Esta noche visitarán 3 fantasmas. ¡Abra cadabra! ¿3 cabras? Bueno, yo pensaba en fantasmas, pero bueno, enviaré cabras. ¡Cuidado! ¡Abra cadabra! ¡Mata de cabra! Vaya, no volvería a comer jamón con ponche antes de acostarme.
ni tocarte ni oírte. Pero George de los sueños quiere ponche. Espera y escucha. En este mundo tus amigos llevan un año entero celebrando la Navidad todos los días. Y hoy es el verdadero día de la Navidad. Pero ninguno de ellos se ha dado cuenta. Mira sus caras. Les has arruinado la Navidad. Y les has arruinado el resto de las celebraciones anuales. ¿Nos hemos perdido el mes del barro? George siempre gana el concurso de comer tartas de lodo. ¿George se ha perdido el día de la babosa? Me encanta arrastrarme. George ya no lo soporta más. ¡El árbol no! ¡El árbol no! Buenas noches, soy la cabra de la Navidad del pasado. Súbete a mi espalda para vivir un viaje mágico por las maravillosas Navidades de tu infancia. Es que George no había vivido nunca la Navidad hasta ahora. Este año ha sido la primera Navidad de George. Bueno, ¿eso que me ahorro? Espera, he pensado en algo que debería funcionar. Te llevaré a las Navidades que se celebraban en la jungla antiguamente. ¡Vamos! ¿Quieres abrir tu regalo, pequeño George? ¡Anda! Es lo que el pequeño George siempre había deseado. Otro par de muletas. Que Santa Cabra nos bendiga a todos. Sobre todo a la pobre Scrooge. ¿Quién anda ahí? Oh, bienvenida, señorita Scrooge. Ha llegado a tiempo para unirse a nuestro banquete de Navidad. ¿Qué están haciendo? Es el día de San Valentín. ¿Tarta de frutas? Tarta de frutas. Ya hemos visto suficiente. Saltando entre lianas. Oye, ¿vas a comértela? Soy la cabra de la Navidad del futuro, ¡Genial! activando modelo teletransportación. ¿Queréis ponche de huevo? Al celebrar la Navidad todos los días no habéis hecho nada más y os habéis perdido el 94,7% de las demás cosas de la vida. Tampoco hemos celebrado el día de la babosa. Negativo. ¿Estáis aquí? George os ha estado buscando por todas partes. George ha aprendido una lección muy valiosa. Úrsula la tacaña tenía razón. Gracias. Supongo. Celebrar la Navidad todos los días es malo. A partir de ahora